ס'האלט מיר דף ה' עמוד ב' אינגאנצן אונטן, תניא. דריי שורות פון אונטן, תניא רבי שמעון אומר. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש ליכט sponsor רבי עקיבא קזעלניק לעילוי נשמת זיין באבע מרת פייגא בת רבי ישראל חיים עליו השלום. סאו אונז האבן געלערנט אויבן, רבי מאיר האלט, דווקא בית דין ברענגט א פר העלם דבר של ציבור, קהל איז off the hook, די קהל ברענגט גארנישט, ס'איז א בית דין issue און that's it. תניא האט מען געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, שטייט ביי די קרבנות וואס פון די מילואים וואס די לווים האבן געדארפט ברענגען, שטייט אין פסוק, ולקחו פר בן בקר ומנחתו סולת בלולה בשמן, ופר שני בן בקר תקח לחטאת. נאר לכאורה קען מען פרעגן, מה תלמוד לומר ופר שני בן בקר תקח לחטאת, וואס איז פשט פון די שני? אם ללמד שהם שניים אז ס'איז געווען צוויי בהמות, די ווארט שני וויל אונז זאגן עס איז געווען צוויי פרים, ווייל טאמער נישט וואלט איך געקענט קלערן אז דער פר לחטאת האט נאך א דזשאב, ער איז אויך דער פר וואס שטייט אנהייב אין פסוק, והלא כבר נאמר, ס'שטייט שוין פריער אין פסוק והלוויים יסמכו את ידיהם על ראש הפרים ועשהו את האחד חטאת ואת האחד עולה לה', זעהן מיר קלאר בפירוש אז מ'רעדט וועגן צוויי separate בהמות so ס'קען נישט מיינען איינס. אלא נאר וואס דען, ווען ס'וואלט נישט געשטאנען די ווארט שני, יכול וואלט איך געמיינט אז תהא נאכלת חטאת ללוויים. אז די חטאת מעג מען עסן אזוי ווי any אנדערע חטאת די לוויים זאלן עס מעגן עסן. so א חטאת וואס מען שפריצט די בלוט אויף די מזבח החיצון known as חטאת חיצונה מעגן די כהנים עסן. א חטאת וואס מען שפריצט אין די היכל א חטאת פנימית דארף מען אינגאנצן פארברענען אינדרויסן פון די מחנה, אין ארץ ישראל איז עס געווען אינדרויסן פון ירושלים און ס'איז אסור completely באכילה. היות מען רעדט וועגן א רעגולער outside חטאת איז פשוט אז מען מעג עס עסן. נאר די מהרש"א פרעגט גראדע א קשיא, א חטאת רגילה איז טאקע מותר אבער פאר וועמען? נאר פאר כהנים זכרים, די לוויים טארן עס נישט עסן, פארוואס זאל מען מיינען suddenly די לוויים מעגן עסן די חטאת? זאגט די מהרש"א צוויי מהלכים, number one, קען זיין ווען די ברייתא זאגט די ווארט לוויים מיינט די כהנים, מ'זעט אסאך מאל אין די תורה, עטליכע מאל אין די תורה, כהנים are known as לוויים, בית הלוי, ס'דא בית אהרן אבער בית הלוי קען אויך מיינען די לוויים. number two זאגט די מהרש"א, די לוויים האבן געברענגט די חטאת בשעת מ'האט זיי מקדש געווען לשרת בקודש, to take on the official designation פון א פון א כהן פון א לוי. וואלט געווען א סברה אז קען זיין נאר פאר די מאל א exclusive time, דווקא דא פאר די קרבן האבן זיי די זכות צו עסן אזוי ווי כהנים even though זיי זענען לוויים. נאר גראדע איז דא וואס זענען גורס אין די גמרא תוספות הרא"ש אנשטאט צו זאגן ללוויים change ט מען צו חטאת הלוויים, די קרבן וואס די לוויים האבן געברענגט וואס די כהנים האבן actually געגעסן. על כל פנים, היות ס'שטייט יכול תהא נאכלת חטאת ללווים אז מ'זאל עס קענען עסן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ופר שני, די צו זאגן שני לעולה, it's similar צו די עולה, מה עולה לא נאכלת, אזוי ווי די קרבן עולה ווייסט מען מ'פארברענט אינגאנצן מ'קען עס נישט עסן, ו' מיט א', אף חטאת לא נאכלת, אזוי אויך די קרבן חטאת טאר מען נישט עסן נאר די גאנצע זאך ווערט פארברענט אזוי ווי די דין איז ביי חטאת פנימית. כיוצא בו, similar צו דעם נאך א פלאץ ווי איך זעה איז א חטאת האט א דין אזוי ווי א עולה אז מען טאר עס נישט עסן, אמר רבי יוסי עס שטייט דארטן ביי די קרבנות וואס די עולי בבל האבן געברענגט מען איז צוריק געקומען קיין ירושלים שטייט אין פסוק הבאים מהשבי בני הגולה די וואס זענען געקומען פון געפענגעניש פון די בני הגולה הקריבו עולות האבן מקריב געווען קרבנות עולות לאלוקי ישראל פרים שנים עשר וגומר 12 פרים על כל ישראל אילים איז געשטאנען תשעים וששה, 96 אילים, כבשים 77, די כבשים האט מען געברענגט 77, צפירי חטאת איז שנים עשר, צפירי איז אזוי ווי א לשון שעירי, איז געווען 12 פון די סארט קרבנות. הכל עולה פירט אויס די פסוק להשם, אלץ איז געווען אזוי ווי פשוט טייטש, אלץ איז א קרבן עולה. אבער די גמרא האקט אריין הכל עולה סלקא דעתך, דנ א הוה אמינא אז אלעס איז געווען א קרבן עולה, שטייט בפירוש אז די שנים עשר שעירי עזים איז געווען א חטאת, וויאזוי קענסטו זאגן ס'איז געווען א עולה? נאר אפשר שחטאת עולה, קען דען זיין א חטאת זאל זיין א עולה? די דינים זענען completely אנדערש. נאר וואס דען? אלא הכל כעולה. מה עולה אזוי ווי א קרבן עולה לא נאכלת קען מען נישט עסן, אף חטאת אזוי אויך די קרבן חטאת וואס די עולי בבל האבן געברענגט לא נאכלת האט מען נישט געקענט עסן. ווי זעהן מיר די זאך? דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט די 12 צפירי העזים די שעירי העזים על עבודת כוכבים ומאביהם האט מען געברענגט פאר א כפרה פאר די עבודה זרה. און די גמרא איז מסביר, ואמר רבי יהודה אמר שמואל, על עבודת כוכבים שעשו בימי צדקיהו, די לעצטע קעניג פון יהודה פאר די חורבן איז געווען צדקיהו, מען האט דעמאלס געדינט עבודה זרה במזיד, מען וועט באלד זען מער וועגן דעם, so די בני הגולה האבן געברענגט 12 פרים פאר א עולה און 12 שעירים פאר א חטאת, אזוי ווי די דין פון א ציבור. וואס האט געזינדיגט בשוגג בעבודה זרה, ער דארף ברענגען א פר לעולה און א שעיר לחטאת, ווייל די ערשטע חורבן איז דאך געקומען פאר די דריי הארבע עבירות, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. און די דור פון צדקיהו וואס דאמאלס איז חרוב געווארן די בית המקדש, האבן נאכנישט געהאט געברענגט קיין קרבן, so די דור, די ערשטע דור וואס איז צוריק געקומען קיין ארץ ישראל, זיי האבן מקריב געווען ביי בית שני instead פון די דור וואס האט געדארפט ברענגען, they brought it as their representatives. So די פסוק זאגט הכל עולה, די חטאות וואס מען האט געברענגט זענען געווען אזוי ווי קרבנות ציבור פון עבודה זרה, ממילא דינען אזוי ווי א עולה וואס מען קען נישט עסן. מען זאגט עס פאר איזה מקומם, פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים, די שעיר און די פר פון עבודה זרה של ציבור, ביידע גייען ארויס לשריפה, ביידע גייט מען נישט עסן, אזוי ווי מען זאגט, אלו ואלו נשרפין בבית הדשן, מען האט עס נישט געמעגט עסן. פירט אויס די גמרא, בשלמא לרבי יהודה, קען איך פארשטיין וואס איז פשט פון די 12 חטאות, ס'איז דא א וועג מען זאל צוקומען צו די number 12, משכחת לה להני שנים עשר חטאות, ס'איז דא א וועג צוצוקומען צו די number, כגון דחטאו שנים עשר שבטים, אלע 12 שבטים האבן געזינדיגט, ומייתי שנים עשר שעירים דארף יעדע שבט ברענגען זיין קרבן, רבי יהודה האלט דאך יעדע שבט ברענגט א קרבן פאר זיך אליינס, ער הייסט א קהל דארף ער ברענגען א קרבן, so די number 12 make sense. אי נמי, אדער קען זיין א צווייטע פאל, אפילו אז מיר זאגן עס איז נאר געווען דחטאו שבעה שבטים נאר זיבן פון די רוב פון די שבטים האבן געזינדיגט, איז שיעורא די אנדערע פינף און נאך בגרירה, די גרירה ווערן מיטגעשלעפט אזוי ווי רבי יהודה האט געזאגט אין די משנה אז די טאמער ס'דא א רוב שלעפט מען מיט אפילו די וואס האבן נישט געטון קיין עבירות, ממילא שטימט די number 12. און ר' שמעון, ר' שמעון האלט נישט די שיטה אז א שבט קען מיטשלעפן א צווייטע אבער ער האלט אז מ'ברענגט א קרבן יחיד אז בית דין ברענגט א קרבן יחיד מיט די ציבור, נמי משכחת לה איז אויך שייך מ'זאל צוקומען צו number 12, כגון דחטאו אחד עשר שבטים נאר 11 שבטים האבן געטון די עבירה, דמייתי אחד עשר שעירים, די 11 ברענגען די 11 קרבנות, די number 12 ואידך די בית דין גייט בית דין ברענגען סך הכל 12 קרבנות, so די number 12 we could figure out סיי לויט רבי יהודה סיי לויט רבי שמעון. אבער אלא ר' מאיר דאמר בית דין מביאין ולא ציבור, ווער ברענגט א פר העלם לויט ר' מאיר? דווקא בית דין אליינס, סך הכל איין קרבן, אויב אזוי שנים עשר היכי משכחת ליה, וויאזוי קענסטו צוקומען צו די number פון 12 קרבנות, פון 12 שעירים, ס'וואלט נאר געדארפט זיין איינס. זאגט די גמרא, וויאזוי קען עס צוקומען, כגון דחטאו והדר חטאו והדר חטאו אתרייסא זימני, זיי האבן געזינדיגט און געזינדיגט נאכאמאל 12 מאל, ממילא פאר יעדע עבירה זענען זיי געווארן מחיוב נאכאמאל א קרבן פאר עבודה זרה. נאר עס מיינט נישט אז זיי האבן געזינדיגט based אויף איין פסק פון בית דין by mistake האבן זיי עס געטון 12 מאל, ווייל טאמער יא איז considered אזוי ווי ביי הלכות שבת, העלם אחד, גייט מען נאר ברענגען איין קרבן, נאר עס איז געווען א פסק פון בית דין, זיי האבן חרטה געהאט, they acknowledge their mistake, זיי האבן געזאגט okay אפשר די וועג פון עבודה זרה איז מותר, אזא סארט זאך, ממילא איז געווען 12 העלמות, 12 ידיעות, גייט מען דארפן ברענגען 12 קרבנות, so מען האט א וועג וויאזוי ס'קען שטימען לויט אלע דריי שיטות. נאר והא מייתי להו הני דחטאו, נאר לאמיר טראכטן, במשך די 70 יאר פון גלות בבל, זענען אסאך אסאך פון די מענטשן וואס זיי האבן געלעבט און געדינט עבודה זרה פאר די חורבן זענען שוין אויסגעשטארבן. די הלכה למשה מסיני איז אז א חטאת וואס שמתו בעליה, די בעל הבית פון די קרבן איז געשטארבן, איז די קרבן פסול. אויב אזוי, לויט אלע תנאים איז שווער, ווי אזוי האבן די עולי בבל קען ברענגען די קרבן פאר די דור פון צדקיהו אויב אלע זענען געשטארבן? Let's go to the most extreme scenario to try to make this make sense. לאמיר זאגן די אלע וואס מען רעדט וועגן זענען געווען 13 יאר אלט, יא זיי דארפן דאך זיין חייב at least בר מצוה זאל קענען זיין מחיוב א קרבן, קומט אויס מען האלט נאך 70 יאר at a minimum they were 83 year olds. נאר אסאך פון זיי זענען געהארגעט געווארן ביי די חורבן, הונדערטער, טויזנטער צו מיליאנען אידן זענען געהארגעט געווארן ביי די חורבן, די זקנים וואס זענען געווען עלטער זענען שוין זיכער געשטארבן, so ווי אזוי האט מען געברענגט דער קרבן, how, who was the representative פאר די קרבן, פאר וועם האסטו עס געברענגט? אמר רב פפא, האט רב פפא געזאגט, כי גמירי, ווען איז געזאגט געווארן די הלכה למשה מסיני, אז חטאת שמתו בעליה איז במיתה, מען דארף לאזן די בהמה שטארבן, הני מילי דאס איז דווקא ביחיד, דווקא ביי א private citizen, דער בעל הבית האט געכאפט א הארץ אטאקע, האט נישט געקענט ברענגען זיין קרבן, לאזט מען זיין בהמה שטארבן, אבל לא בציבור, ווען מען רעדט וועגן א קרבן חטאת של ציבור, גייט מען נאך אלץ ברענגען, פארוואס? לפי שאין מיתה בציבור, די חיוב איז נאך אלץ דא, די חיוב איז אין די air, it's floating אין די air, ווי לאנג מען ברענגט נישט קיין קרבן, it's still there, די מענטש איז געשטארבן, די חיוב אויף די עבירה פון די ציבור איז נאך אלץ דא, די ציבור איז ווייטער דא, כלל ישראל איז ווייטער דא, די social security, די EIN number פון די קאמפאני, פון די LLC גייט ווייטער אן, ממילא דארף מען נאך אלץ ברענגען די קרבן, so זעהן מיר פון דעם, די ציבור דארף האבן א כפרה אפילו לאחר מיתה, און ממילא די עולי בבל האבן געברענגט קרבנות יא פאר די דור פון צדקיהו even though זיי זענען שוין אלע נישט דא געווען און נאך אלץ געווען די חיוב to rectify their acts האט מען עס נאך אלץ געדארפט ברענגען. Now, מנא ליה לרב פפא, וויאזוי לערנט מען ארויס די דין פון רב פפא אז א חטאת ציבור איז כשר אפילו אויב די בעל הבית אליינס, די וואס האבן אליינס געזינדיגט, זענען שוין מער נישטא? אילימא וועסטו וועלן זאגן מדכתיב ווייל ס'שטייט א פסוק אין תהלים תחת אבותיך יהיו בניך איז משמע אז די קינדער שטעלן זיך אוועק, they represent זייערע עלטערן לגבי קרבנות ממילא דארפן זיי ברענגען זייערע קרבן to clean up די טאטע'ס act. אויב אזוי וואס האט עס צוטון מיט א ציבור? אי הכי אפילו ביחיד נמי, טאמער דאס איז דיין מקור אז קינדער זענען אחריות פאר די עלטערן, דאן מוז אפילו ביי א יחיד וואלט מען אויך געדארפט האבן די עלטערן זענען געשטארבן, אבער רב פפא האט געזאגט דווקא ביי א חטאת ציבור איז אזוי די הלכה, נישט ביי א חטאת יחיד. אלא מאי דאס איז נישט דער מקור, אלא נאר וואס דען? דיקי דרב פפא משעיר פון די שעיר החטאת פון מוסף פון ראש חודש וואס כלל ישראל ברענגט יעדע ראש חודש פאר א certain טומאות certain עבירות, דאמר רחמנא די תורה האט געזאגט אין די תורה מייתי מתרומת הלשכה מען זאל ברענגען די שעיר החטאת פון ראש חודש פון די public קאסע פון די תרומת הלשכה פון די קרבנות ציבור והא מייתי להו מישראל, נאר ס'איז זייער מעגליך אז מענטשן וואס האבן אפגעשיידט געלט פאר די public קאסע זענען שוין געשטארבן במשך די יארן, מ'האט צוזאמגענומען די געלט פון ראש חודש אדר, מ'האט עס אנגעהויבן נוצן ראש חודש ניסן, ביז די נעקסטע ראש חודש ניסן, אויב אזוי במשך די יאר שטארבן מענטשן, so ס'איז זייער מעגליך אז די מענטשן וואס די נוצן זייער געלט זענען שוין מער נישטא. והנך דפיישי היכי מייתי, די וואס בלייבן איבערלעבן, וויאזוי קענען זיי נוצן, היות די אידן, אלע אידן זענען involved אין דער קרבן פון תרומת הלשכה, א חלק איז שוין געשטארבן, וויאזוי קענסטו ברענגען דער קרבן? לכאורה טאמער ס'איז מתו בעליה וואלט מען עס נישט געדארפט מקריב זיין. אלא שמע מינה זעהסטו פון דא אז חטאת שמתו בעליה, אבער בציבור קרבן קען מען מקריב זיין אפילו אזוי. אויב אזוי לגבי קרבנות ציבור וואס די עולי בבל האבן געברענגט, even though די בעלי בתים זענען שוין מער נישטא געווען, אבער היות ס'איז א קרבן ציבור האט מען עס געמעגט מקריב זיין, ס'איז געווען א כשר'ע קרבן. פרעגט די גמרא וויאזוי compare סטו ראש חודש versus די עבודה זרה פון צדקיהו מי דמי ווי גלייכסטו צו די צוויי שעיר ראש חודש דילמא לא מייתי מציבור ס'איז זייער מעגליך אז די שעיר ראש חודש קומט נישט פון קיין ציבור ס'איז מעגליך אז קיין איינער פון זיי איז נישט געשטארבן דאס איז א possibility א שטארקע חזקת חיים חזקת חי איז א שטארקע זאך אויב אזוי פארדעם איז די קרבן כשר מ'זעט לגבי איינער וואס שיקט א גט right אפשר מ'שיקט עס מעבר לים גייט די פרוי זיין מגורשת און זי קען חתונה האבן נאכאמאל אפשר איז די מאן געשטארבן. ווער זאגט אז ער איז נאך דא? נאר וואס דען? א מענטש האט א חזקת חיים. אויב אזוי, די זעלבע זאך דא ביי די קרבנות, מסתמא אונז נעמען אן רוב מענטשן זענען געשטארבן. אבל הכא לגבי די עולם. צו זאל זיין לגבי חתונה מיט א כהן. פארשידענע פארשידענע הלכות. אבל הכא לגבי די עולי בבל, ודאי מתו, רוב מענטשן זענען שוין געשטארבן. טראכט צוריק, אונז האלטן יעצט אכציג יאר נאך די מלחמה. וואס האט זיך געענדיגט די מלחמה? וויפיל eighty וויפיל ninety three year olds זענען שוין דא? רוב ninety three year olds, רוב מענטשן וואס זענען געווען געבוירן אכציג יאר צוריק זענען שוין נישטא, plus thirteen איז ninety three איז ממש שוין נישטא. אלא נאר וואס דען? דאס קען נישט זיין א מקור פון רב פפא. מוז זיין טעמא דרב פפא איז מהכא פון א צווייטע פלאץ. דכתיב שטייט אין פסוק לגבי די עגלה ערופה, די כהנים זאגן, כפר לעמך ישראל אשר פדית ה', פארגעב די אידן וואס דו האסט זיי אויסגעלייזט. דרש'נט מען אין ספרי ראיה כפרה זו, דער כפרה פון עגלה ערופה גייט גיין all the way back, it's gonna clean up שתכפר על יוצאי מצרים, אויף אלע אידן אפילו ביז די וואס זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק אשר פדיתו, דער דור וואס דער אייבערשטער האט אויסגעלייזט פון מצרים. נאר לכאורה די ווערטער אשר פדיתו איז לכאורה איבריג, דער פסוק האט געקענט זאגן כפר לעמך ישראל לה', וואס גייט ער צוריק אשר פדיתו? נאר וואס דען די עגלה ערופה גייט צוריק אפילו אויף די מתים פון די real אלטע דורות ביז ווען מ'איז ארויס פון מצרים. so אויב איינער פון די דורות איז איינער געהארגעט געווארן און מ'האט נישט געטון פאר דעם א עגלה ערופה, די דור עגלה ערופה פון אונזער דור איז gonna clean up their act as well. יעצט פון דעם וואס איך זע אז א עגלה ערופה פארגעבט אויף מתים פון די אלטע דור פון א לאנגע לאנגע צייט צוריק, זע איז משמע אז איין דור קען אויפ clean ען פאר אנדערע דור פון די עלטערן. אויב אזוי לגבי חטאת ציבור שמתו בעליה איז די future דורות קענען מקריב זיין קרבנות און ס'איז נישטא קיין מיתה בציבור, so ווען די עולי בבל זענען צוריק געקומען האבן זיי מקריב חטאות יא פאר זייערע עלטערן even though די עלטערן זענען שוין מער נישטא געווען, אזוי ווי ביי עגלה ערופה ער cleans up אזוי קען מען ברענגען קרבנות שפעטער as well. פרעגט די גמרא מי דמי ווייטער ווי קענסטו צוגלייכן די צוויי? התם לגבי עגלה ערופה כולהו אתנינן, די גאנצע דור וואס ברענגט די עגלה ערופה לעבט און זיי ברענגען יעצט די קרבן, די עיקר כפרה איז פאר די current דור פון די היינטיגע צייטן, whoever ס'ברענגט די קרבן, פאר וועם ברענגט מען די קרבן די עגלה ערופה? איינער געהארגעט געווארן, מ'ברענגט יעצט די קרבן פאר די מענטשן וואס זענען יעצט דא, מיגו דמכפרי אחיים, נאר בדרך אגב, מכפרי נמי אמתין, okay, well, extra credit ס'וועט אויפ clean ען אלטע garbage as well. אלא הכא דא ביי לגבי עולי בבל, מי הוו חיים, אלע זענען לכאורה געשטארבן, לאמיר געדענקען ס'נישט געווען קיין אנטיביאטיקס דעמאלס, אינדערהיים איז א אכציג יעריגע איד געווען א יקר המציאות, ס'איז געווען א זעלטענע זאך, היות ס'איז נישט איבערגעבליבן קיין איינער פון די דור פון צדקיהו וואס דארף א כפרה, די וואס ברענגען די קרבן האבן נישט געדארפט קיין כפרה, איז נישט מסתבר אז די קרבנות זאלן ארבעטן פאר די מתים, ווייל איך ברענג נישט, מען ברענגט נישט קיין קרבן נאר פאר מתים אליינס, אויב ס'איז דא חיים און דו ברענגסט אויך פאר די מתים, okay we could deal with that, but נאר פאר די מתים, that doesn't make sense. סאו אין הכי נמי ביסט גערעכט, ס'איז געווען ביי די עולי בבל איז געווען plenty פון די דור פון צדקיהו וואס האבן נאך געלעבט דעמאלטס. דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, די עולי בבל האבן אוועקגעלייגט די יסוד, די foundation פאר די בית שני, שטייט אין פסוק ורבים מהכהנים והלוויים וראשי האבות וגומר, אסאך פון די חשוב'ע אידן די כהנים די לוויים די ראשי האבות, הזקנים, אשר ראו את בית הראשון, זיי האבן געזען די ערשטע בית המקדש ביסדו זה בעיניהם, ווען זיי האבן געזען ווי מען פלאנצט יעצט איין די נייע בית שני, מען לייגט די foundation, בוכים בקול גדול, האבן זיי געוויינט זייער זייער שטארק. לאמיר דאס imagine ען, די דורות וואס האבן געזען די פריערדיגע חורבן, די פריערדיגע בית המקדש, became emotionally מורא'דיג מורא'דיג צעשאקלט, צי זאל זיין פון געגועים, צי פון פרייד, צי פון sadness, האבן געזען צו די דורות זענען נישט די זעלבע, אבער עס איז זיכער געווען א emotional state, מען האט געבוכה'ט און געבוכה'ט. אבער ורבים, די וואס האבן נישט געזען די בית ראשון, איז בתרועה ובשמחה, האבן responded בתרועה ובשמחה להרים קול, זיי האבן זיך זייער געפרייט. נאר ס'שטייט די זקנים זענען געווען רבים, אסאך, צווישן די עולי בבל וואס האבן געזען די בית המקדש, קומט אויס עולי בבל איז געווען plenty פון די אלטע דור, אויב אזוי זיי האבן נאך געדארפט האבן א כפרה, so it wasn't only based on די מתים, it was plenty based on די חיים, ווייל ס'איז געווען א bunch of senior citizens דארטן וואס האבן געהאט זייער passports dated פון פאר די קריג, און ממילא איז עס געווען על החיים. פרעגט די גמרא ודילמא מיעוטין הוו ולא רבים הוו, ווער זאגט אז די זקנים זענען געווען אסאך, קען זיין ס'איז נאר געווען אביסל, קען זיין רוב ציבור איז נישט געווען פון די חוטאים, און מ'קען דאך נישט ברענגען קיין קרבן פאר טאמער די רוב זענען נישט געווען פון די חוטאים, וויאזוי האט מען עס געקענט ברענגען? אויף דעם זאגט די גמרא איך וועל דיר ברענגען א ראיה אז רוב זענען געווען די זקנים, ווייל דא כתיב שטייט אין פסוק ואין העם מכירים בקול תרועת השמחה, די קול, די עולם האט נישט געקענט הערן די קול שמחה so much, ווייל די קול בכי העם וגומר, ווייל די קול פון די וויינען איז געווען אזויפיל העכער, כי העם, די פאלק וואס האט זיך געפרייט, מריעים תרועה גדולה, והקול, און די קול פון די בוכים, נשמע האט זיך געפרייט סאך מער, עד למרחוק, so די cries of despair, די cries פון וויינען, פון sadness איז געווען סאך שטערקער ווי די קול פון שמחה. so ווער האט געוויינט? די דור החורבן. די וואס האבן זיך געפרייט זענען געווען פון די יונגאטשעס. היות מען האט נישט געקענט הערן די קול השמחה וועגן די קול הבכי איז obvious אז די זקנים זענען געווען סאך מער, ממילא האט געפאסט זיי זאלן ברענגען די קרבן פאר זיי אליינס פאר זייערע כפרה, אזוי ווי א דין חטאת שרוב בעליה קיימים קענען זיי יא ברענגען א קרבן. now, שמואל האט געזאגט אז קרבנות החטאות וואס מען ברענגט אויף עבודה זרה שעברו בבית ראשון, מען האט געברענגט די קרבנות פאר די פאר די עבירות וואס מען האט געטון ביי בית ראשון. פרעגט גמרא one second, בית מקדש איז חרוב געווארן ווייל מען האט געדינט עבודה זרה איינע פון די דריי עבירות, דאס הייסט במזיד. זייט ווען ברענגט מען א חטאת פאר א מזיד? והא מזידין הוו, די דור פון צדקיהו האט געדינט עבודה זרה במזיד. א קרבן חטאת איז נישט קיין שום כפרה פאר א מזיד, מ'איז חייב כרת אויף דעם במזיד. אויב אזוי וויאזוי האט מען יוצא געווען מיט א מיט א קרבן חטאת? זאג מיר ביסט גערעכט, בדרך כלל איז א מזיד טאקע ווערט נישט אויפגע clean ט מיט א חטאת, נאר וואס דען, הוראת שעה היתה, was a one time shot, דער אייבערשטער האט געזאגט איך גיי ענק מוחל זיין, איך גיי עס אויפ clean ען, even though איר זענטס געווען מזידין, גיי איך ענק מוחל זיין, א one time shot, it's not for steady, it's not for א regular basis, it's only a single time חד פעמי. זאגט די גמרא הכי נמי מסתברא, איז טאקע אזוי מסתבר אז ס'איז געווען א one time shot, דאי לא תימא הכי טאמער עס נישט אזוי זאגן, נאר זאגן אז די קרבנות, די רעגולער קרבנות קענען אויפ clean ען אפילו פאר א מזיד, שטייט אין פסוק אילים תשעים וששה, ס'איז געווען 96 אילים, כבשים שבעים ושבעה, ס'איז געווען כבשים 77. ווייל לכאורה what type of numbers are these? כנגד מי? אקעגן וועם האט מען געברענגט די numbers? אויף וואס ברענגט מען 96 און 77? וואסערע שייכות האט עס? אלא מאי גייסט מיר מוזן זאגן די numbers were על פי קאוד, אונז פארשטייען מיר נישט פארוואס, נאר ס'איז געווען הוראת שעה, אלא הוראת שעה היתה, ס'איז געווען א one time shot. הכא נמי אזוי אויך לגבי די פרים און די שעירים, הוראת שעה היתה, איז עס געווען א הוראת שעה לגבי די חטאת פון די עבירות וואס מ'האט עובר געווען, so מ'קען זיך נישט פרעגן קיין קשיות פארוואס אזוי אזוי אזוי, it was a one time shot. now די אלע שמועסן וואס אונז האמיר דא, די קינדער זאלן מקריב זיין פאר די קרבנות, די מהרי"ץ חיות ברענגט פון דעם א מקור פאר יזכה, אזוי אויך וואס מ'צינדט אן לעכט פאר די עלטערן יום כיפור, וועגן די פסוק כפר לעמך ישראל אשר פדית, ס'גייט צוריק צו די פריערדיגע דורות, דאס איז די מקור פון אינזין האבן די עלטערן ביי די הייליגע מצבים. now פון רבי ישראל סאלאנטער און מהרי"ל דיסקין ברענגען זיי, וואס מיינט ספרי מתים און ספרי חיים פתוחים בימים הנוראים? וואס עפעס? ווי קומט די מילא ספרי חיים okay פארשטיי איך, מ'גייט דן זיין די לעבעדיגע, ווי קומט אריין די ספרי מתים? נאר וואס דען? היות א קינד האט א כח אויפצוטון פאר זיינע עלטערן, מיט לערנען, מיט דאווענען, מיט צדקה, whatever it should be, און ער איז מעלה די עלטערן צו א העכערע פלאץ, מאכט מען אויף די ספרים פון די מתים אויף דיע טעג, אזוי ווי מ'זעט דא פון די גמרא, יא מ'קען מכפר זיין פאר די עלטערן, מ'קען אויפטון פאר די עלטערן, מאכט מען אויף די ספרי חיים די ספרי מתים as well. און די משנה ברורה ברענגט בשם די מהרי ווייל, וואס איז די לשון יום הכיפורים, א לשון רבים, יום כיפור איז איינס, וואס איז די יום כיפורים, נאר די כפרה סיי פאר די חיים און סיי פאר די מתים, ממילא איז א לשון רבים. אבער תוספות איז מעורר דא, איינמאל מ'קומט שוין אן צו די מסקנא אז ס'געווען א הוראת שעה, so אלע קשיות וואס האסט געפרעגט סיי פון חטאת הציבור מעשו, די אלע קשיות וואס האסט געפרעגט קען איך ענטפערן מיט די איין תירוץ, ס'געווען א הוראת שעה, פרעג מיר נישט קיין קשיות. נאר וואס מתחילה try איך צו זען, האב איך any other options, any אנדערע מהלכים, איינמאל איך זע ס'גייט נישט גיי איך צוריק קומען צו די מסקנא, געווען א הוראת שעה און איך האב נישט קיין אנדערע ברירה. מ'האט דא גערעדט דא וועגן די וואס קענען אויפטון פאר אנדערע וואס האבן געזינדיגט, די וואס האבן געזינדיגט זענען גלייך לעבן די וואס האבן נישט געזינדיגט, זיי זענען איינס לעבן צווייטן. ר' משה שטערנבוך, דער ראב"ד פון ירושלים, איז פאר ארץ ישראל, ער האט געוואוינט ערשט אין ארץ ישראל, פון דארט איז ער געגאנגען צו South Africa, ער איז געווען דער רב הראשי אין South Africa, ער האט געוואוינט אין יאהאנעסבורג. ער האט געפירט ממש א מלחמה דארטן אקעגן די פרייע, און איינע פון די זאכן וואס ער האט געוואלט איינפירן איז געווען אז מ'זאל נישט באגראבן די פרייע צוזאמען מיט די פרומע. און פארשטייט זיך ס'האט זיי מורא'דיג נישט געפאסט געווארן א שערוריה, א גאנצע storm, די צייטונגען און all over, נישט נאר ער רודפ'ט די פרייע לעבעדיגהייט, ער וויל נאך מאכן פראבלעמען אפילו נאכן שטארבן אויכעט, און מ'האט אים ממש נישט געלאזט נישט געלאזט במנוחה. האט ער צוזאמגערופן א אסיפה בעיקר מיט די פרייע אידן, און ער האט זיי געזאגט, רבותי, I'm doing this for you, I'm trying to help you, וואס איז? דער עטס גייט ארויפקומען אויף יענע וועלט, און מ'גייט זאגן, אוי, פארוואס האט עטס נישט געטון קיין מצוות און מעשים טובים, גייט מען זאגן, אה, ס'איז אזוי שווער, South Africa האט מען נישט געקענט, מ'איז ממש געווען א אונס, ס'איז נישט געווען מעגליך. האלא, דיין next door neighbor האט געהיטן שבת, ער האט געהיטן טהרת המשפחה, ער איז געווען וואויל, וואס רעדסטו שטותים? so it's not good for you דו זאלסט זיין ליגן גלייך לעבן איינער וואס איז געווען אזוי. לאמיר separate, מ'וועט זאגן קוק, דער האט נישט געקענט, דער האט נישט געקענט, ליג separate, וועסטו האבן מנוחה, מ'וועט דיך נישט באדערן, מ'וועט זיי נישט באדערן, און פערטיג, ס'וועט זיין גוט פאר יעדע איינער. און מיט דעם האט זיך בארואיגט די שערוריה, אזוי ברענגט ער אז די storm calmed down, ותשקע החמה, און they lived happily ever after. ווייל בעצם די גאנצע שמועס פון די הוראת שעה איז א פלא פון א זאך. די דור פון צדקיהו האבן געשמועסט האט געדינט במזיד. זיי קומען צוריק קיין ארץ ישראל זיי דארפן האבן א כפרה. אבער במזיד זאגט דער אייבערשטער ברענג מיך א קרבן וואס מען ברענגט פאר שוגג on a regular basis, we're gonna use this for the מזיד. ס'איז א פלא פון א זאך, וויאזוי איז דאס עולה על הדעת? און די ענטפערסט מיך אה, הוראת שעה it was a one time shot, what does that help me? ס'איז דא א ספר אם הבנים שמחה פון רבי יששכר שלמה טייכטאל, וואס געהערט פון רבי בורנשטיין השם יקום דמו זאגט ער, כ'ווייס נישט ווער דאס איז געווען, אבער מסתמא אז ער ברענגט אים איז עס א גוטע פלאץ. ברענגט ער פון די של"ה הקדוש, א אינטערסאנטע זאך, מלכותא דארעא כעין מלכותא דרקיעא. די וועלט דא פירט זיך אזוי ווי די וועלט אויבן, און די זעלבע זאך פארקערט, מלכותא דרקיעא פירט זיך אזוי ווי מלכותא דארעא. ווילסט וויסן וואס טוט זיך אויבן? קוק ווי אזוי די local governments פירן זיך אויף. קוק וויאזוי מען פירט זיך אויף אין אמעריקע, קוק וויאזוי מען פירט זיך אויף אין ארץ ישראל. it's like a mirror image פון וואס טוט זיך אויבן. זאגט ער, דער קעניג אין יעדע לאנד, א פרעזידענט, דער פריץ, יעדער איינער אין זיין מדריגה, קען געבן א pardon אפילו אויף די הארבסטע עבירות. ס'איז נישטא וואס רעדן, א פרעזידענט קען די גרעסטע crime, א murderer, א drug addict, א drug dealer, א spy, ווער ס'זאל נאר זיין, right? דזשאנאטאן פאלארד האט מען ארויסגעלאזט דורך א pardon. וויאזוי ארבעט דאס? ווייל דער פרעזידענט קען טון וואס ער וויל. ס'ארבעט דא, זאגט די של"ה הקדוש, ארבעט עס אויבן. זאגט רב טייכטאל, אז הוראת שעה מיינט, יא, ס'איז געווען במזיד, it wasn't officially the process, but דא איז געווען א pardon. פארוואס האט מען דאס געמאכט אזוי special? ווייל אונז ווייסן מיר ווי שווער ס'איז געווען פאר עזרא ארויפצוברענגען די אידן פון בבל, קיינער האט נישט געוואלט גיין. די אידן וואס זענען געגאנגען, זיי האבן טאקע געדינט עבודה זרה, זיי זענען נישט געווען, זיי האבן געהאט זייערע issues, אבער since זיי האבן געטון דעם מסירות נפש, זיי האבן אויפגעגעבן ביזנעסעס, אויפגעגעבן הייזער, אויפגעגעבן משפחות, זיי זענען געגאנגען, עס איז געווען א pardon, א חד פעמי, הוראת שעה מיינט pardon בלעז, און ממילא האט מען זיי ארויפגעלאזט. ממילא האט מען זיי accepted די קרבן פון די שוגג, אפילו עס איז געווען עבודה זרה במזיד. תנו רבנן, געלערנט אין א ברייתא. בית דין האט געמאכט א mistake און די ציבור האט געטון according צו זיי. מת אחד מן הציבור, איינער פון די עולם איז געשטארבן פאר מען האט געקענט ברענגען די קרבן בשגגה, איז די הלכה, חייבין גייט מען נאך אלץ ברענגען די קרבן. אבער טאמער איז געווען אחד מבית דין, איינער פון די דיינים איז געשטארבן פאר מען האט געברענגט די קרבן, פטורין די קרבן expires, it's over, מען ברענגט נישט די קרבן. זאגט די גמרא מאן תנא, ווי וועם גייט די ברייתא? און דאס גייט זיין יעצט די שמועס ביז רוב פון די סוגיא. אמר רב חסדא אמר רבי זירא אמר רבי ירמי' אמר רב, ר' מאיר, ס'גייט אזוי ווי ר' מאיר. דאמר וואס ער האט געזאגט אין אונזער משנה, בית דין מביאין ולא ציבור, ווער ברענגט די פר הנדבה של ציבור? ס'ליגט א אחריות ליגט אויף בית דין נישט אויף די עולם, הלכך און ממילא מת אחד מן הציבור, איינער פון די עולם איז געשטארבן חייבין דארף מען ווייטער ברענגען, דהא קאים כולהו בית דין, בית דין נאך אלץ דא, זיי דארפן ברענגען די קרבן, they're still here, דארפן זיי ווייטער מקריב זיין די קרבן. מת אחד מבית דין, איינער פון די דיינים איז געשטארבן, פטורין they're off the hook, דהויא לה חטאת שמת אחד מן השותפים, איינער פון די צוויי שותפים זענען געשטארבן דארף מען נישט ברענגען די קרבן, ס'איז נישט קיין חטאת הציבור וואס עס גייט אנגיין אפילו ווען די בעל הבית איז ווען די ווען די ציבור איז געשטארבן, און משום הכי פטורין, טאמער די איינער פון די דיינים איז געשטארבן, it's off the hook, איינער פון די שותפים איז נישטא, they're off the hook. מתקיף לה רב יוסף, פרעגט רב יוסף א קשיא, פארוואס דארפסטו זאגן די ברייתא גייט נאר אזוי ווי ר' מאיר, ונוקמה כר' שמעון, מ'קען עס איינזעצן אזוי ווי ר' שמעון דאמר וואס ער זאגט, בית דין עם הציבור, אז בית דין ברענגט א קרבן שוגג צוזאמען מיט די ציבור, און כ'וועל זאגן אזוי, מת אחד מן הציבור חייבין דארף די ציבור נאך אלץ ברענגען די קרבן, פארוואס? דאין ציבור מתים, די ציבור שטארבט נישט דארף מען ווייטער ברענגען די קרבן חטאת, די הלכה למשה מסיני וואס פסל'ט וואס פסל'ט א חטאת וואס בעל הבית איז געשטארבן, that's only ביי א חטאת היחיד, נישט ביי א חטאת הציבור. אויב אזוי, מת אחד מבית דין, איינער פון די דיינים וואס איז געשטארבן, פטורין איז מען פטור כדאמרינן דחטאת שותפין היא, דא איז שוין נישט קיין חטאת ציבור, דאס איז שוין א חטאת השותפין, אבער די ציבור דארף נאך אלץ ברענגען זייער קרבן. היות איך קען איינזעצן די ברייתא זאל שטימען אזוי ווי ר' שמעון, פארוואס האסטו עס איינגעזעצט דווקא אזוי ווי ר' מאיר? ווייל אויב די ברייתא גייט גיין אזוי ווי ר' מאיר איז נישטא אזא גרויסע חידוש ביי די ערשטע פאל פון די ברייתא, ווייל אויב בית דין איז דער וואס ברענגט די קרבן, פארשטיי איך זייער גוט אז אויב די ציבור איז געשטארבן דארף בית דין ווייטער ברענגען, nothing change מיט דעם וואס איינער פון די ציבור איז געשטארבן אז בית דין זאל זיין פטור. ממילא איז מיר בעסער צו לערנען אזוי ווי ר' שמעון אז ס'דא א חידוש אז בית דין גייט נאך אלץ דארפן ברענגען. אמר ליה אביי האט אביי געזאגט איך קען איך קען נישט איינזעצן די ברייתא אזוי ווי ר' שמעון, ווייל שמעינן ליה לר' שמעון כ'האב א issue מיט א צווייטע מימרא פון ר' שמעון, אונז האבן געלערנט לויט ר' שמעון דאמר חטאת שותפין אינה מתה, אפילו איינער פון די שותפים איז געשטארבן גייט מען ווייטער ברענגען די קרבן, נאר וואס דען מ'גייט עס מקריב זיין א רעגולער קרבן חטאת as if די ביידע בעלי בתים זענען דא, ווי זעה איך דאס? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. פר ושעיר של יום הכפורים שאבדו זענען פארלוירן געווארן, די בהמות זענען אנטלאפן. so וואס טוט מען? מען דארף, די show has to go on, מען דארף ווייטער טון די עבודה. so נעמט מען והפריש אחרים תחתיהם, מען נעמט א אנדערע פר און א אנדערע שעיר, מען איז עס מקריב אנשטאט זיי. so מען האט זיי שוין גע'שחט'ן, מען האט עס מקריב געווען, די עבודה איז done. יעצט פארשטייט זיך Murphy's Law, גלייך נאכדעם טרעפט מען די אלטע צוויי בהמות. איז די הלכה, יומתו כולן, די צוויי וואס מען האט געטראפן, די ערשטע צוויי וואס איז פארלוירן געווארן, מען האט זיי יעצט געטראפן, גייט מען זיי לאזן שטארבן, און מ'גייט זיי אוועקלייגן אין א שטוב, you throw away the key, אזוי ווי א חטאת וואס די בעל הבית האט באקומען א כפרה דורך א אנדערע קרבן. דברי רבי יהודה. רבי אלעזר ורבי שמעון אומרים, לאמיר מדייק זיין ווי רבי שמעון, זאגן ירעו, מ'גייט זיי לאזן פאשען, און איינמאל זיי האבן א מום קען מען זיי אויסלייזן, מ'דארף זיי נישט לאזן שטארבן right away, מ'געט זיי צו עסן, ווען זיי ווערן באקומען א מום גייט מען זיי אויסלייזן, פארוואס? לפי שאין חטאת ציבור מתה, דער דין פון א חטאת וואס די בעל הבית איז מכופר געווארן דורך א צווייטער, איז נישט געזאגט געווארן ביי א חטאת ציבור. ווייל די פר פון יום כיפור איז נישט קיין קרבן ציבור ממש, ס'איז really א קרבן וואס באלאנגט פאר משפחת הכהנים, פאר די באטניקס מיט די אנדערע כהנים בשותפות, און אזוי ווי מ'זאגט יום כיפור ביי די וידוי פון די פר, כפר עבור, פאר מיינע עבירות זאגט דער כהן גדול, פאר בני ביתי, פאר די בני אהרן עם קדשך, די אנדערע כהנים, זעהן מיר אז דער קרבן איז מכפר נאר אויף די כהנים, ס'הייסט נישט קיין קרבן ציבור וואס איז אקעגן גאנץ כלל ישראל, און מיט דעם אלעם האלט ר' שמעון, מען גייט עס נישט לאזן שטארבן right away, נאר מען גייט עס לאזן פאשען ביז ס'גייט באקומען א מום. זעהסטו פון דא אז ר' שמעון האלט א חטאת פון שותפין האט א דין אזוי ווי א חטאת ציבור, נישט אזוי ווי א חטאת היחיד. אויב אזוי די זעלבע זאך לגבי די פר העלם דבר של ציבור, וואס די בית דין איז יעצט applicable, גייט ר' שמעון האלטן די דין איז אזוי ווי א חטאת הציבור. קומט אויס די ברייתא וואס זאגט אז אז ווען איינער פון די דיינים איז געשטארבן גייט בית דין נישט ברענגען א פר העלם דבר, קען נישט גיין אזוי ווי ר' שמעון. פארדעם האט ער געזאגט אז ס'גייט נאר אזוי ווי ר' יהודה. אזוי ווי ר' מאיר, שכוח. זאגט די גמרא ניין, אמר ליה רב יוסף ניין ס'נישט קיין ראיה, כהנים קאמרת ברענגסט מיך א ראיה פון כהנים אז די פר פון יום כיפור פארגעבט נאר אויף די כהנים, דאס הייסט חטאת פון שותפים, שאני כהנים דאיקרי קהל, מ'זעט אז כהנים איז considered א קהל, דכתיב שטייט אין פסוק על הכהנים ועל כל עם הקהל יכפר, די כהן אויף די כהנים און אויף די גאנצע, די כהן גייט פארגעבן פאר די כהנים און פאר די rest פון די קהל. נאר די פסוק גלייכט צו כהנים צו די עם הקהל, צו זאגן די כהנים האבן א דין קהל, איינמאל זיי הייסן קהל, אויב אזוי הייסט די קרבן א קרבן ציבור, היות מען האט עס צוגעגליכן צו קהל לגבי די לגבי כפרה, האט מען עס אויך צוגעגליכן לגבי די אנדערע זאכן אז זייער קרבן זאל הייסן א חטאת הציבור. פאר דעם זאגט רבי שמעון אז די פר פון יום כיפור וואס דער בעל הבית איז שוין מכופר געווארן די כהנים ביי א צווייטע קרבן גייט נישט שטארבן אזוי ווי א דין פון א חטאת הציבור וואס גייט נישט שטארבן. אבער ביי אלע אנדערע חטאות פון שותפים, לאמיר זאגן א פר העלם דבר של ציבור וואס בית דין גייט ברענגען, איז רבי שמעון מודה אז ס'איז considered א חטאת יחיד און מ'גייט עס נישט מקריב זיין. פארדעם זאגט די ברייתא אז ווען איינער פון די בית דין איז געשטארבן גייט די בית דין נישט ברענגען קיין קרבן, ס'שטימט זייער גוט לויט ר' שמעון וואס האלט אז א חטאת השותפים גייט שטארבן. ו' עמוד ב', אויב אזוי פרעגט די גמרא, אלא מעתה, לויט וויאזוי דו זאגסט ר' שמעון האלט אז די כהנים הייסן קהל, נייתי פר בהוראה, וואלט די כהנים געדארפט ברענגען אויכעט א קרבן ווען ס'דא א פר העלם דבר של ציבור, לויט ר' שמעון יעדע מאל ס'שטייט א קהל, מיינט יעדע שבט הייסט קהל דארף ברענגען א separate קרבן. ס'דא א כלל אין די גמרא, אין היקש למחצה, we don't do a fifty fifty צוגלייכן. אויב דו גלייכסט צו כהנים צו קהל, so כהנים are considered קהל. לגבי יום כיפור איז עס קהל, דארפסטו זאגן ביי פר העלם דבר של ציבור הייסט עס אויך קהל. so אויב אזוי זאלן זיי דארפן ברענגען אויכעט א קרבן. ס'איז קהל, יעדע קהל, שבט, אונז האבן געברענגט אין די גמרא נעכטן, היות א שבט הייסט קהל איז דא א שיטה וואס האלט יעדע שבט גייט ברענגען א קרבן, אויב הייסן זיי קהל לויט די שיטה וואלטן זיי געדארפט ברענגען א קרבן, וכי תימא הכי נמי, אפשר טאקע זאלן די כהנים דארפן ברענגען א פר לנדבה separately, תפו להו שבטים גייט אויסקומען ס'דא 13. נאר אין אונזער משנה איז געשטאנען רבי שמעון האלט ווען די אידן האבן אלע אידן האבן געזינדיגט דארף מען ברענגען וויפיל? 12 חוץ פון די פר פון בית דין, א total of 12. אויב די כהנים דארפן ברענגען separately האסטו 13 חוץ פון בית דין plus 1 פון בית דין. יעצט רבי שמעון זאגט מען ברענגט נאר 12 זעסטו אז כהנים איז not considered קהל. אויב אזוי איז נישט אזוי ווי ר' יוסף. In other words, היות ס'איז דא 12 שבטים און איינער פון זיי איז שבט לוי, יעצט ווילסטו צולייגן אז כהנים איז א separate שבט כאילו, א separate קהל, איז דא 13 שבטים. Now, סא גייסט מוזן זאגן די כהנים הייסט נישט קיין קהל, נאר זיי זענען אזוי ווי שותפים. און מיט דעם אלעם, ווייל קיין קהל זענען זיי נישט, ווייל טאמער יא שטימט נישט די numbers. מיט דעם אלעם האט רבי שמעון געזאגט, איך זאג נישט אז די חטאת מתו איז עס אויב אזוי די זעלבע זאך ביי די פר העלם של בית דין איז אויכעט א שותפים, וואלט מען נישט געדארפט זיין פטור ווען איינער פון די דיינים זענען געשטארבן, פארוואס ווען איינער פון די דיינים זענען געשטארבן they're off the hook? אלא אמר רב אחא בר יעקב, די פר פון יום כיפור איז טאקע considered א קרבן ציבור, היות די כהנים זענען considered קהל. נאר לגבי די פר לנדבה של ציבור הייסן זיי נישט קיין קהל, פארדעם ברענגען זיי נישט קיין separate קרבן, ווייל די כהנים are considered א חלק פון שבט לוי, ושבטו של לוי לא איקרי קהל, שבט לוי איז not considered קהל, וויאזוי ווייסטו? דכתיב שטייט אין פסוק אז וויאזוי לייג איך אויס אז איין שבט הייסט א קהל, הנני מפריך אונז האבן נעכטן געהאט די גמרא, הנני, יעקב האט געזאגט צו יוסף, הנני מפריך והראיתיך ונתתיך לקהל עמים וגומר, און די פסוק זאגט ווייטער, ונתתי את הארץ הזאת לזרעך אחריך אחוזת עולם, צום סוף פסוק זעהסטו, כל שיש לו אחוזה, יעדע שבט וואס האט property, real estate אין ארץ ישראל, איקרי קהל, ווייל איך connect די צוויי פסוקים, וכל שאין לו אחוזה, לא איקרי קהל, נאר די כהנים און די לוויים האבן נישט קיין real estate אין ארץ ישראל וואס זיי own ען, ס'געווען די public לאמיר זאגן community housing פאר די כהנים פאר די לוויים, אויב אזוי הייסן זיי נישט קיין קהל, פארדעם דארפן זיי נישט ברענגען א פר לנדבה של ציבור, אבער די פר פון יום כיפור וואס מ'ברענגט פאר א קרבן חטאת איז considered א קרבן ציבור וועגן די היקש וואס איך לערן ארויס אז לגבי דעם הייסן יא די כהנים קהל. זאגט די גמרא אם כן אויב אזוי אז שבט לוי ברענגט נישט די פר לנדבה של ציבור, חסרו להו שנים עשר שבטים, האסט נישט קיין 12 שבטים, איינער פון די שבטים איז נאך געווען לוי, איינער פון די 12 שבטים, און זאגסט ס'איז נאר דא 11, אבער רבי שמעון האט געזאגט אז גאנץ כלל ישראל ברענגט, ברענגט מען 12 פרים, זעסט אז אפילו שבט לוי ברענגט אויך, און ער איז יא א חלק פון קהל, אויב אזוי there's no reason מחלק צו זיין צווישן די כהנים לגבי פר לנדבה של ציבור צו די פר פון יום כיפור, אזוי ווי זיי הייסן א קהל לגבי יום כיפור, זאלן זיי אויך דארפן ברענגען א הייסן קהל לגבי די פר לנדבה של ציבור, זאלן דארפן ברענגען א קרבן. אויף דעם ענטפערט די גמרא, אמר אביי, האט אביי געענטפערט, ווען יעקב האט געזאגט צו יוסף, מעתה שני בניך הנולדים לך לי הם, אפרים און מנשה כראובן ושמעון יהיו לי, היות אפרים און מנשה זענען considered קינדער פון יעקב, so each פון זיי איז considered א שבט פאר זיך אליינס, אויב אזוי דארף ער ברענגען א separate פר. ווי האסטו די 12? ווייל אפרים און מנשה זענען צוויי separate ones. שבט לוי איז not considered, זיי דארפן נישט ברענגען די קרבן, אבער אפרים און מנשה דארפן each one ברענגען separately. וויפיל קרבנות האט מען געברענגט? וויפיל פרים האט מען געברענגט? סך הכל 12 פרים. אמר רבא, זאגט רבא, והכתיב שטייט אין פסוק, נאכדעם האט יעקב געזאגט צו יוסף, ומולדתך, דיינע קינדער וואס דו גייסט האבן נאכדעם, אשר ילדת אחריהם, לך יהיו, גייט זיין included מיט די אנדערע, על שם אחיהם יקראו בנחלתם, זיי גייען זיין included צוזאמען מיט אפרים און מנשה. נאר יעקב האט געזאגט, זיי זענען א טפל צו אפרים און מנשה לגבי נחלה. איז משמע, די ברידערס אפרים און מנשה, לנחלה הוקשו דווקא לגבי נחלה, only לגבי נחלה האט מען זיי צוגעגליכן צו ראובן און שמעון, אז זיי גייען באקומען א separate חלקה each אפרים separate און מנשה separate, אבער ולא לדבר אחר, לגבי אנדערע זאכן זענען זיי נישט considered different שבטים. אויב אזוי קענסטו נישט זאגן אז אפרים און מנשה האבן געברענגט צוויי פרים און זענען included מיט די פר פון יוסף. אויב אזוי, אויב שבט לוי איז נישט דארף נישט ברענגען די פר פאר זיך אליינס, גייסטו ווייטער נאר בלייבן ביי 11 פרים. אבער היות רבי שמעון האט געזאגט אז איך דארף ברענגען 12 פרים, מוז זיין אז שבט לוי איז considered א קהל און דארף ברענגען א פר פאר זיך אליינס, נישט אזוי ווי רבי אחא בר יעקב האט געזאגט. פרעגט אביי, ולא, אפרים און מנשה איז נישט considered separate שבטים לגבי אנדערע זאכן, והא חלוקים בדגלים, אונז ווייסן זיי האבן each געהאט א separate flag, א separate מקום אין די setup אין די משכן, ארום די משכן ווי מען האט גערוהט, זעהסט זיי זענען considered אנדערע שבטים אפילו לגבי אנדערע זאכן as well, אויב אזוי איז מסתבר זיי הייסן אנדערע שבטים לגבי די פר לנדבה של ציבור as well. זאגט די גמרא, ניין, די צוויי זאכן גייען צוזאמען, כנחלתן כך חנייתן, ווען יעקב האט צוטיילט די שבטים, ער האט געזאגט ס'גייט זיין די, ער האט צוטיילט די נחלות, האט ער אויך געגעבן דעמאלס די דגלים, די setup ווי אזוי מ'גייט וואוינען. אויב אזוי, אפרים און מנשה זענען נישט קיין separate שבטים נאר לגבי די זאכן וואס יעקב האט באשטימט. וועלכע צוויי זאכן? דגלים און נחלה. אבער לגבי אנדערע זאכן זענען זיי נישט קיין separate שבטים. אויב אזוי לגבי פר לנדבה של ציבור, they're considered one, האסטו פלאץ פאר לוי, האסטו ווייטער 12 שבטים. אויב ווילסטו זאל איך דיר זאגן א צווייטע תירוץ לגבי דגלים, איז אפרים מנשה considered אזוי ווי צוויי separate שבטים, פארוואס? כדי לחלוק כבוד לדגלים, די number of flags זאלן זיין equal, טאמער גייסטו זאגן אז אפרים מנשה זענען איינס, גייט איינער פון די פיר נאר האבן, איינער פון די פיר sections לאמיר עס רופן אדער groups פון שבטים פעלן איין flag, ממילא מ'האט געוואלט ס'זאל זיין universal, ס'זאל זיין equal, אלע זאלן זיין די זעלבע, ממילא האט מען זיי צוגעגעבן. פרעגט גמרא וואס הייסט וחלוקים בנשיאים? כ'זע אפרים און מנשה זענען considered separate שבטים לגבי נשיאים, מ'זעט לגבי די קרבנות האט מען אויסגערעכנט נשיא אפרים האט געברענגט א separate קרבן און נשיא פון מנשה האט געברענגט א separate קרבן, זעסטו לגבי אנדערע דינים נישט לגבי נחלה זענען זיי נאך אלץ considered separate שבטים, זאגט די גמרא ההוא לחלוק כבוד לנשיאים, אויב מען וואלט נאר געגעבן פאר די, לאמיר זאגן מען וואלט נאר געגעבן פאר אפרים, וואלט מנשה געווען צובראכן, וואלט נאר געגעבן פאר מנשה וואלט אפרים געווען צובראכן, ממילא פאר דעם האט מען זיי געגעבן equally. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שלמה עשה שבעה ימי חנוכה, נאר מען רעדט נישט וועגן חנוכה פון חנוכה, מען רעדט וועגן חנוכת המזבח ווען מען באנייט די בית המקדש, האט שלמה מתקן געווען זיבן טעג פון יום טוב פאר די בית המקדש. די פסוק זאגט דארטן כי חנוכת המזבח עשו שבעת ימים, זיבן טעג. ומה ראה משה לעשות שנים עשר ימי חנוכה, פארוואס משה רבינו ווען באנייט די משכן האט ער געמאכט 12 טעג, מען האט געברענגט די נשיאים, מען ליינט דאך די חודש ניסן, 12 טעג, פארוואס האט אויב מען זעט אז די common יום טוב איז זיבן טעג, סוכות, פסח, און די ווען שלמה האט געמאכט די חנוכת המשכן, המקדש, האט ער אויך געמאכט זיבן טעג, פארוואס איז משה רבינו געגאנגען extreme, נאר וואס דען, כדי לחלוק כבוד לנשיאים, אז אלע נשיאים זאלן פילן equal, ס'זאל נישט זיין דווקא די ערשטע זיבן האבן באקומען קרבנות, די אנדערע נישט, האט מען אפגעטיילט פאר יעדע איינע. אויב אזוי לגבי אפרים און מנשה, אלס די כבוד פון די נשיאים האט מען זיי considered צוויי separate שבטים לגבי די נשיאים, אבער לגבי אלע אנדערע זאכן חוץ פון נחלה, חוץ פון דגלים, חוץ פון נשיאים, האט מען נישט קיין ראיה that they considered different שבטים. אויב אזוי אויב רבי שמעון איז מחייב גאנץ כלל ישראל 12 פרים, מוז זיין אז ער האלט אז שבט לוי ברענגט אויך א פר separately, קומט אויס אז אויב די כהנים ברענגען נישט קיין פר פאר זיך אליינס, די reason פארוואס זיי הייסן נישט קיין קהל איז נישט איז די reason ווייל זיי הייסן נישט קיין קהל און נישט אזוי ווי רב יוסף האט געזאגט. קומט אויס למעשה, 12 שבטים וואס ברענגען די פר לנדבה של ציבור איז included אין דעם שבט לוי, די כהנים זענען נישט קיין separate קהל, ווייל טאמער יא וואלסטו געהאט א total of 13. נאר וואס דען, די כהנים זענען שותפים אין די קרבן. ווען רבי שמעון זאגט פאר די כהנים אז די חטאת איז אינה מתה מ'גייט נישט לאזן שטארבן, איז די זעלבע זאך לגבי בית דין, ווייל די דיינים זענען שותפים לגבי זייערע חטאת, וואלט געדארפט בית דין לויט רבי שמעון אפילו איינער פון די דיינים זאלן שטארבן זאל מען נאך אלץ קענען מקריב זיין, ווייל ביי שותפים אפילו איינער געשטארבן ברענגט מען עס ווייטער. דאס איז אזוי ווי אביי האט געזאגט די ברייתא קענסטו נישט איינזעצן לויט רבי שמעון, ווייל ס'שטייט אין די ברייתא אז אויב איינער פון די דיינים זענען געשטארבן איז מען פטור פון א קרבן, לויט רבי שמעון since they're שותפים וואלט מען ווייטער געברענגט די קרבן וואלט מען נישט געווען פטור, so ס'קען נישט שטימען לויט רבי שמעון מוז איך זאגן אז ס'גייט אזוי ווי רבי יהודה. זאגט ער מיר okay bottom line, מאי הוה עלה, לויט רבי שמעון, א חטאת פון שותפים וואס מ'האט די בעל הבית האט געהאט מ'האט געברענגט א צווייטע קרבן, איז עס considered א חטאת פון שותפים וואס די בעל הבית האט געהאט א כפרה דורך א צווייטע קרבן, איז considered א קרבן ציבור און ס'שטארבט נישט אזוי ווי אביי האט געזאגט, אדער האט עס א דין אזוי ווי א קרבן ציבור וואס מ'גייט לאזן שטארבן אזוי ווי ר' יוסף, וואס טוט מען מיט די בהמה? מ'האט געטראפן די original one, וואס גייט מען טון? זאגט די גמרא תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה, דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, חמש חטאות דא הלכה למשה מסיני, פינף סארט חטאות, מיתות גייט מען לאזן שטארבן. וואס זענען די פינף? ולד חטאת, א בהמה וואס מ'האט מקדיש געווען און נאכדעם איז זי געווארן טראגעדיג and gave birth, איז די קינד איז געווארן מקודש דורך די מאמע, ווי די מאמע. אבער היות מ'האט עס נישט מתחילה מקדיש געווען, right, ס'איז דאך געווארן טראגעדיג נאכדעם וואס ס'איז שוין געווען קדוש, קען עס נישט מכפר זיין, קען מען עס נישט מקריב זיין, גייט מען עס לאזן שטארבן. ותמירת חטאת, האט מען געמאכט תמירה, עס איז געווען א בהמה וואס איז געווען קדוש, און ער האט געזאגט די קדושה פון דעם זאל ארויפגיין אויף דעם, ס'איז א עבירה, די תורה זאגט לא ימורני, מ'זאל עס נישט טון, מ'טאר עס נישט טון, קענסטו עס נישט מקריב זיין, ווייל מ'האט געטון א עבירה מיט די בהמה, א עבירה'דיגע בהמה קען מען נישט מקריב זיין, אין קטיגור נעשה סניגור. איך מיין די ערשטע קען מען נאך מקריב זיין, האסט געטון א עבירה, אבער די צווייטע קענסטו נישט מקריב זיין, איך מיין די original one קען מען קען מען מקריב זיין, האט א עבירה, but איך בין נישט זיכער, but איך מיין אזוי. וחטאת שמתו בעליה, א חטאת וואס די בעל הבית איז געשטארבן, וחטאת שנתכפרו בעליה, מ'האט שוין מכפר געווארן דורך א צווייטע בהמה, וחטאת שעברה שנתה, if there was a time stamp ווי לאנג מ'מעג ברענגען די קרבן, און ס'האט איבערגעלעבט יענע צייט, קען מען שוין מער נישט מקריב זיין. now, די סימן אויף דעם איז, וסימנה היתה פילגש, וסימנה איז די ראשי תיבות, ו' איז ולד, ת' איז תמירת, מ' איז מתו מתו בעליה, נתכפרו טאמער זיי האבן געהאט א כפרה פון א צווייטע בהמה, און עברה טאמער די יאר איז שוין אדורכגעגאנגען. וחטאת שעברה שנתה. רבי שמעון איז מסביר, די הלכה איז געזאגט געווארן דווקא די אלע הלכות ביי די פינף קרבנות אז מען גייט די הלכה למשה מסיני אז מען גייט זיי לאזן שטארבן איז דווקא ביי א חטאת יחיד נישט ביי א חטאת ציבור. ואי אתה יכול לומר לאמיר טראכטן פאר א second ולד חטאת בציבור ולד חטאת קען נישט זיין ביי א קרבן ציבור פארוואס שאין ציבור מפרישין נקבה נאר א בהמה קען געבן birth נאר נקבה קען ברענגען קען געבן birth און א ציבור קען נישט. זיין קיין נקבה'דיגע בהמה איז נישט שייך קיין ולד ביי א קרבן פון ציבור. ואי אתה יכול לומר תמורת חטאת בציבור שאין תמורה בציבור. די פסוק זאגט לא יחליפנו ולא ימיר אותו בלשון יחיד. די יחיד קען נישט מאכן קיין תמורה, נישט דאס איז נישט שייך ביי א ציבור, ס'איז נישט שייך ביי קיין שותפים ווייל עס איז נישט אותו. ואי אתה יכול לומר חטאת שמתו בעליה בציבור ווייל שאין ציבור מתים, אויב אזוי אפילו די בעל הבית איז געשטארבן טאמער ס'איז א ציבור דער דור איז געשטארבן יעצט גיין צום נעקסטן דור קומט אויס דריי פון די חטאות are not applicable ביי א ציבור ממילא איז עס נאר ביי א יחיד. זאגט רבי שמעון וואס איז מיט די אנדערע צוויי הלכות די חטאת ציבור שנתכפרו בעליה זיי האבן געהאט א כפרה פון א צווייטע קרבן ושעברה שנתה לא שמענו טאמער מ'גייט זיי לאזן שטארבן אדער נישט איך ווייס נישט וואס די הלכה למעשה ביי די צוויי. יכול וואלט איך געוואלט מיינען יומתו דער קרבן ציבור פון די צוויי זאל אויך שטארבן אזוי ווי מען וואלט געטון ביי א יחיד, אמרת זאל איך דיר זאגן א טענה against דעם, ווייל ילמד סתום פון די וואס דו ווייסט נישט, די חטאת ציבור שנתכפרו בעליה אדער עברה שנתה we don't know what we gonna do with it, מן המפורש, פון די וואס דו ווייסט יא די דין, די ולד חטאת הציבור, די תמורת חטאת ציבור, די חטאת ציבור שמתו בעליה, האסט זאגט ביי די ציבור it's not applicable. so מה מצינו בולד חטאת ותמורת חטאת ושמתו בעליה, ביחיד דברים אמורים, ווען האט מען געזאגט זיי גייען שטארבן דווקא ביי די יחיד, ולא בציבור, אויב אזוי, אף שנתכפרו בעליה, אפילו די וואס די חטאות וואס דער בעל הבית האט געהאט א כפרה פון א אנדערע קרבן, ושעברה שנתה, די time stamp has moved on, ביחיד דברים אמורים it's only applicable ביי א יחיד, ולא בציבור, קומט אויס אלע פינף חטאות וואס זענען געשטארבן זענען נישט שייך ביי א חטאת ציבור. פרעגט די גמרא וכי דנן אפשר משאי אפשר, זעט מען דען אזא סארט יסוד אז א פאל מען זאל ארויסלערנען זאכן וואס איז נישט שייך פון עפעס וואס איז זאל מען זאל לערנען א זאך וואס איז שייך פון א זאך וואס איז נישט שייך, די reason פארוואס די דריי חטאות, די ולד חטאת ציבור, די תמורתה, די חטאת ציבור שמתו בעליה זענען נישט included אין די פינף חטאות וואס גייט שטארבן, ווייל ס'איז נישט applicable, ס'איז נישט שייך ביי א חטאת ציבור. אבער די אנדערע צוויי, די חטאת ציבור שנתכפרו בעליה פון א צווייטע קרבן, די חטאת ציבור שעברה שנתה איז שייך ביי א קרבן ציבור, so ווער זאגט ס'איז נישט applicable ביי א קרבן ציבור? זאגט די גמרא ר' שמעון בחד מקום גמר, ר' שמעון האט געהאט א הלכה למשה מסיני מדור דור פון זיינע רעביס, דאס איז א one time package, אלע פינף דארפן זיין צוזאמען, so טאמער טייל פון די הלכות זענען נישט שייך איז גארנישט applicable, it's either all all or nothing, קען נישט זיין half און half, די הלכה למשה מסיני איז איין unit איין package, און דווקא ביי א פלאץ ווי אלע פינף זענען נישט שייך, דעמאלס איז עס applicable לגבי אלע. now דאס איז קלאר ביי א ציבור נישט שייך אלע, דריי פון זיי זענען נישט שייך ביי א ציבור, אויב אזוי גיי איך זאגן אפילו די צוויי וואס וואלט געווען שייך physically גייט נישט זיין applicable. so לגבי די חטאת פון שותפים, צוויי פון די פינף זענען נישט שייך ביי דעם, right? יעצט האבן מיר געהאט די ולד חטאת איז נישט שייך ביי א חטאת פון שותפים ווייל מ'ברענגט נישט קיין חטאת א נקבה. די חטאת וואס שותפים ברענגען איז א פר העלם דבר של ציבור אדער שעיר פון עבודה זרה, לויט ר' מאיר און ר' שמעון, און די אלע זענען זכרים, אויב אזוי די נקבה איז נישט שייך. די תמורת חטאת איז אויך נישט שייך ביי חטאת פון שותפים ווייל ס'שטייט הציבור והשותפים קענען נישט מאכן קיין תמורה, און רשי לייגט צו זיכער נישט ביי בית דין, איז זיכער אז בית דין גייט נישט מאכן קיין תמורה, היות רבי שמעון האלט הלכה למשה מסיני באשטימט אז די פינף חטאות זענען נאר ווען אלע פינף זענען applicable, קומט אויס די דין חמש חטאות איז נישט געזאגט געווארן ביי חטאת של שותפים, so די חטאת של שותפים וואס איינער פון זיי איז וואס איינער פון די בעלי בתים איז געשטארבן גייט מען נישט זאגן די בהמה זאל שטארבן אזוי ווי אביי, so די ברייתא וואס באשטימט אז אויב איינס איז געשטארבן איז בית דין off the hook, גייט נישט ברענגן קיין קרבן, קען נישט גיין אזוי ווי רבי שמעון, און היות שלום מיט שי האבן פארגעסן, לאמיר צוזאמען אויסשרייען הדרן עלך הורי בית דין, הדרן עלך הורי בית דין, הדרן עלך הורי בית דין. אין דעם פרשה שטייט די וואך די פרשה פון ביכורים, שטייט אין פסוק וענית ואמרת, דער וואס ברענגט די ביכורים זאל אויסרופן מיט א הויעכקייט, רשי זאגט בקול רם, מיט א מייקראפאן, רשי זאגט הויעך איז געווען נישט סתם הויעך, יא די real הויעך, קול רם, וואס איז פשט פון די קול רם? זאגט ר' מאיר שפירא, מען זעט ביי די קרבנות פון די נשיאים ביי די חנוכת המשכן, די קרבנות זענען געווען צוזאמגעלייגט פון די ד' יסודות, דומם צומח חי מדבר, און ער איז מסביר, די דומם, די נשיאים האבן געברענגט קרבנות אין זייער שיינע כלים, קערת כסף אחת, כף אחת עשרה זהב, מען האט געברענגט טייערע גאלדענע שיינע כלים. צומח איז געווען, די סולת פון די מנחה איז געמאכט געווארן פון חיטים, האסטו א צומח. חיו, די בהמות וואס מען האט געברענגט פאר א קרבן. די מדבר געווען, שטייט אין מדרש ויהי המקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב, ער האט זיך אליינס מקריב געווען, ער איז אריינגעשפרינגען אין ים אריין, ער האט זיך מוסר נפש געווען, האט ער זיך אליינס מקריב געווען, איז געווען די ד' יסודות. so ווען מען ברענגט ביכורים זאגט ר' מאיר, די ערשטע קרבן וואס מען ברענגט פון די נייע batch פון די יאר'ס growth איז similar צו די קרבן פון די נשיאים, וואלט געפאסט מען זאל ברענגען פון די ד' יסודות as well. די דומם איז די basket וואס מען האט געברענגט, מען זעט אין די משניות אין מסכת ביכורים מען האט געברענגט אין שיינע baskets, מען האט פארצירטע baskets, זייער זייער שיין. די צומח איז די פרוכט וואס מען האט געברענגט. די חי שטייט אין משניות דארט מען האט צוגעבינדן שיינע פייגלעך צו די baskets עס צו באשיינען האסטו געהאט דארטן אויכעט אפילו די חי. די איינציגסטע זאך וואס פעלט איז דער מדבר. אויף דעם זאגט דער פסוק וענית ואמרת, זאגט רשי, בקול רם, דו שטרענגסט דיך אן פארן אייבערשטן, גייסט ארויסגעבן דיין גאנצע energy, גייסט זיך אליינס מקריב זיין, גייסט מקיים זיין די פסוק, כבד את השם מהונך, חזל דרש'נען אל תקרי מהונך אלא מגרונך, דורך דעם ביסטו משלים די כח המדבר, דאס ביסטו אויך מקריב פאר'ן אייבערשטן, פאר דעם זאגט רשי בקול רם. אז יעדער איינער פאר זיך קען נעמען פון דעם א חיזוק אביסל, מ'האלט אן די הייליגע טעג, מ'קען נישט ברענגען קיין קרבנות, מ'קען זיך נישט אויסרייניגן, אבער די יסוד, די גרעסטע מדריגה פון אלע פיר, דאס איז דער מדבר, דער כח המדבר, מ'קען עס ארויפברענגען דורך דאווענען, דורך תפילין, דורך דורך תהילים, דורך דורך לערנען, ס'קומט אן שווער, איז נאך מער, אזא קרבן איז נאך חשוב'ער, די אייבערשטער זאל העלפן דעם זכות זאלן די תפילות נתקבל ווערן ברחמים ורצון, thank you for listening, have a wonderful evening.